Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ mehˍ ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 14 leh 15. Haiˬ ve chaw hui k'ai ve chehˇ kuiˬ lo taˇ k'ai. Yawˇ hui te ve hk'e taˇ g'aꞈ te. Haiˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai leh nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai-oˆ. Jaw hpaw-eˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, haw lonˉ teˇ hkeh lehˬ, yaꞈ k'aw teˇ caˆ awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui yaꞈ k'aw jaˇ lo cawˬ taˍ ve chaꞈ chiˆ ve hk'ehˇ pehˍ lo jeꞈ loꞈ hehˉ leh tawˆ la ve vaꞈ teˇ hkeh g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaꞈ k'aw jaˇ lo huˉ aˬ piˇ ve vaꞈ chi k'ai tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh, vaꞈ chi haw lonˉ chi yawˇ aꞈ kawˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, haw lonˉ aꞈ g'aꞈ yuˬ-a k'o, haw chi g'aˇ hteꞈ hpaw-e ve, vaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ-a k'o, haw chi g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw-e ve ceˇ. Hk'e te leh, vaꞈ chi k'oˆ toˇ ve, Haiˉ puiˉ hk'aw lo, a lo haw lonˉ k'oˆ ve awˬ to uiˍ ve ceh yoˬ. Ngaˬ k'ai piˇ kaꞈ ngaˬ kawˆ ve hpaw g'uiˇ hpaw toˇ ve maˇ k'oˆ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ yuˬ chehˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ ve htaꞈ haw awˬ paˍ lonˉ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ chi hk'e te ve le k'oˆ leh hpaw-e ve haw aꞈ k'awꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ haw chi htoꞈ ma k'oˆ le. Vaꞈ chi oˇ hk'ehˇ pehˍ awˬ le jeꞈ nehˆ pehˍ hk'ehˇ deˇ deˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hehˉ leh tawˆ la ve teˇ to ma g'a chaꞈ chiˆ hk'ehˇ deˇ deˇ ve, ngaˬ ngawˉ la dawˇ leh ngaˬ yawˇ awˬ paˇ awˬ maˇ g'a laˬ tuˬ, ngaˬ maˇ g'a ngawˉ tuˬ ngaˬ yawˇ htaꞈ jaw hpaw-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi a poˍ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve chi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ la chehˇ le k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ mawˬ-a ve kaꞈ, maˇ jaw hpaw-e k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui htaꞈ ngawˉ ve ceh yoˬ le. Hpuiˇ hk'ehˇ hpoˆ cawˬ-a ve mawˬ-a ve kaꞈ, nuˇ hk'ehˇ hpoˆ cawˬ-a ve mawˬ kaꞈ, nawˬ maˇ hpaw leh a, chi hk'e ve aꞈ maˇ kawˆ k'oˆ leh nawˬ naˆ hpehˇ k'o nawˬ htaꞈ ngawˉ ve ceh yoˬ. Nawˬ chaꞈ chiˆ ve ceh yoˬ. Teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui jaw hpaw-e cawˇ ve kaꞈ maˇ jaw hpaw-e leh ca tawˍ daꞈ-a k'o, ngaˬ hui htaꞈ ca ngawˉ-e leh ngaˬ hui chaꞈ chiˆ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui jaw hpaw-e puiˉ tuˬ loˍ ve, g'uiˇ hpaw-e puiˉ tuˬ loˍ ve, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ 14, 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Haiˬ ve chaw hui k'ai chehˇ ve, chehˇ kuiˬ taˇ k'ai, yawˇ hui hk'e taˇ g'aꞈ te k'oˆ ve, haiˬ ve chaw te chehˇ ve aꞈ mawˬ k'o, a taˇ taˇ k'ai ceˇ awˬ paˇ kaꞈ, yawˇ te ve hk'e kaꞈ taˇ te k'oˆ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai, haiˬ ve awˬ ceuˬ mawˬ k'o taˇ ca tawˍ daꞈ, haˆ jaw k'ai, nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai-oˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˍ laˇ ve nawˬ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh hteˇ lehˬ k'ai tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, jaw hpaw-e taˉ ve, g'uiˇ hpaw-e taˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ kaˬ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ ca beˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˉ poꞈ g'aꞈ k'ehˆ baˬ leh g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ. Yoˇsehꞈ chi hawˉ hk'aˆ paˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve leh hpaw-e ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Yawˇ 16 hpaˇ-e ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ mawˬ k'o dawˇ cawˇ ve, haꞈ ve, ceuꞈ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ chi jaw hpaw-e ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma chu peꞈ tehꞈ hpfuhˆ, k'ehˬ guiˬ lonˉ chi htu htu, caˬ shiˍ htuˉ pui hk'e le, maˇ daꞈ leh maˇ nyi sha leh jaw hpaw-e ve laˇ. Oˇ hk'e kaꞈ maˇ heˆ taˍ. Eˇjiˇtuꞈ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi awˬ shehˍ ma daꞈ ve, shawehˍ leˆ-e ve, pehˇ tuˬ hk'e cawˬ cheˆ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma daꞈ jaˇ kaꞈ, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw leh chi ve awˬ ngaˬ hui htaꞈ ngawˉ cawˇ ve maˇ heˆ, chi ve awˬ chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ, chi awˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, chi awˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ leh yawˇ chi maˇ tawˍ daꞈ. Hpuiˇ hk'ehˇ hpoˇ aꞈ nuˇ hk'ehˇ hpoˇ aꞈ mawˬ leh maˇ naˆ leh jaw hpaw-e ve hk'e le, Yoˇsehꞈ kaꞈ jaw hpaw-e g'uiˇ hpaw-e taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ jaw hpaw-e cawˇ ve, g'uiˇ hpaw-e cawˇ ve, maˇ naˆ keu cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, jaw hpaw-e g'uiˇ hpaw-e puiˉ tuˬ teˇ maˬ lehˬ a yeˇ uiˍ ve law tehꞈ cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo Daˍviˆ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo te hpaw tawˆ-e ve yoˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˇshaˍlonˍ yawˇ htaꞈ hpfuhˆ leh, yawˇ ve hawˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve tehꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ jaw hpaw-e ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ leh maꞈ mvuhˇmiˬ chi ma htaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ leh maꞈ poˍ lonˉ chi ma ma cawˬ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˇshaˍlonˍ htaꞈ yawˇ maˇ g'aˇ leh laˇ. G'aˇ ve yoˬ-ehˍ, hk'aˬ hk'e te maˇ g'aˇ-oˬ, g'aˇ ve yoˬ-ehˍ. Yaꞈ hk'aˇ tawˍ daꞈ a k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Tawˍ daꞈ a k'o yawˇ ve maꞈ yaˇ kaꞈ suh tuˬ ve, yaˇ paˍ Aˍbraˍshaˍlonˍ kaꞈ suh tuˬ ve, Aˍbraˍshaˍlonˍ paˇ chehˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suh tuˬ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo hpehꞈ k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ kaꞈ paˆ k'ai tuˬ ve, luˬ k'ai tuˬ ve, Chi pa taw leh awˬ bon maˇ cawˬ. Yawˇ g'aˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Aˍbaˆsaˍlonˍ yawˇ tawˍ daꞈ leh g'aˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ hpaw-e ve yoˬ, yaˍ piˇ-a ve yoˬ naˉ. Hpaw-e ve yoˬ k'oˆ chi yawˇ yaˇ piˇ-a ve maˇ heˆ k'o yawˇ yaˍ piˇ-a ve. Aˍbaˆsaˍlonˍ htaꞈ loꞈ la tcuh ve pa taw, lehˬ naˆ shiˍ teˇ hk'e g'aꞈ maˇ poˆ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve chaw chi yawˇ hk'aw yawˇ yaꞈ k'aw yawˇ k'ai leh luˬ k'ai sheˆ k'ai ve. Chi pa taw Daˍviˆ htaꞈ ma pa taw jaw hpaw-e ve le tehꞈ k'oˆ k'o, leh awˬ bon maˇ cawˬ. Yawˇ yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ tawˍ daꞈ leh Chi hk'e ve htaꞈ shiˍ le ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi a htoꞈ ma te maˇ tawˍ daꞈ. Jaw hpaw-e ve yoˬ. Hpaw piˇ-a ve yoˬ. Yaˍ piˇ-a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ luˬ ve shoˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon, yaˍ piˇ tuˬ yaˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ yaˍ leh maˇ yaˇ piˇ-a k'o, chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw laˬ leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw te shuˍ shaꞈ laˇ k'o, hk'aˆ luˬ ve, hk'aˆ yaˇ naˬ ve, hk'aˆ aˬ miˍ toꞈ ve, hk'aˆ yaˇ suh ve, ngaˬ hui ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a tuꞈ hkanˍ ve. Chi pa taw a htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Maˇ tawˍ daꞈ cawˇ ve chaw htaꞈ taˇ ca tawˍ daꞈ awˬ bon maˇ cawˬ hpehˇ baˬ taˍ piˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ yaꞈ k'aw yawˇ k'ai puiˉ-a k'oˆ ve chi, Daˍviˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'uiˇ hpaw-e cawˇ le, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ jaw hpaw-e cawˇ ve le, chi ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve hkawꞈ teˇ chi hiˉ awˬ hk'aw lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ jaw hpaw-e-oˬ, g'uiˇ hpaw-e-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo yawˇ g'aˇ hteꞈ te yaꞈ chehˇ ve shu htaꞈ te yaꞈ ve teˇ meh a shu yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ te yaꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve, taˇ te k'oˆ ve chi ve chaw te tuˬ maˇ heˆ. Te tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a k'o, Yoˇsehꞈ hk'e le g'uiˇ hpaw-e, haˉ jaw hpaw-e, chaw te na ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, chaw te tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ chi, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha caˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha chaꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, jaw hpaw-e tuˬ loˍ ve, nyiˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve nyiˇ nyiˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ beˬ ve lawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh taˇ k'ai, haˉ jaw hpaw-e k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ k'oˆ ve chaw te lu diˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Te leh nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw teh baˬ aˉ tuˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shi cawˬ k'o, lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ te ve pyawˬ jaˇ pyawˬ jaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi, ngaˬ hui co ha hpawˇ ve mehˆ shiˍ aꞈ nyi k'o, oˇ chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ, neˇ Saˍtanˍ ve kanˉ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi a k'o mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve chi meuˬ te te lehˬ nyi awˬ hk'aw lo haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ geh maˇ mui ve, maˇ toˇ ve, maˇ chehˇ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ taˇ k'ai k'o, haiˬ ve chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ taˇ te, venˇbaˆ yaˇ geh taˇ chehˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw awˬ chawˇ taˇ te k'oˆ ve, yawˇ geh taˇ hpoˆ chehˇ k'oˆ ve, haˉ jaw hpaw-e tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve. Chi pa ngaˬ nyi ngaˬ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a jaw hpaw-e tuˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ k'o paˇ piˇ ku pehˇ g'uiˬ chi ve hk'e le ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, jaw hpaw-e tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ le. Peuˬ k'o, Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh nawˬ sho-e ve k'oˆ ve, nawˬ g'aˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh te leh chi ma ma sho ve, neˇ maˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ hui maˇ miˬ k'o hpehꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve, suhˉ te daꞈ ve, a tcuhˉ te k'o suhˉ te daꞈ ve, hk'a sheh geh maˇ g'a k'o hk'a sheh awˬ hk'oˆ ve teˇ caˉ teˇ caˉ te leh venˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ k'ai leh suhˉ te ve, hpfuhˇ peuˬ ve awˬ leh meuˇ k'o g'aˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh yoˬ. Hpu shi k'o chi ma ma peuˬ ve, awˬ yanˇ k'o chi ma ma sho ve, g'aˇ leh teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Cawˬ g'aˇ leh awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ awˬ pon Daˍviˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ chehˇ le. Jaw hpaw piˇ-a, yaˇ piˇ-a, yaꞈ piˇ-a, yawˇ piˇ-a, awˬ yanˇ gaˬ k'o maˇ cawˇ ve k'o yawˇ hk'aw k'ai puiˉ-a tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e leuˉ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, maˇ yawˆ maˇ yan ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw hpaw-e k'oˆ ve, awˬ chawˇ kaꞈ taˇ te k'oˆ ve, taˇ kaꞈ taˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve, jaw hpaw-e tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ nuˇ k'o, shu hoˆ zuhˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Lo shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ k'o shaˍ g'aꞈ paˍ hpehꞈ ve ceˇ, ngaˇ ca paˍ paˇ neˇ k'o ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ve chaw, shu hoˆ zuhˇ k'ai ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, haiˬ ve chaw hui hoˆ zuhˇ laˇ k'o ngaˬ hui g'a haiˬ tuˬ ve pa taw, jaw hpaw-e tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, g'aˇ ve k'oˆ ve chi teˇ kaˬ le le daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ le. G'aˇ ve hk'e le hpehꞈ kaꞈ shonˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui jaw hpaw-e cawˇ ve ceuˬ k'o jaw hpaw-e leh, yawˇ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o yawˇ piˇ-a leh, maˇ k'ai cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai leh, te cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh hpaw-e ve teˇ mehˆ g'uiˇ hpaw-e htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui geh lo co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jaw hpaw-e puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ ve chaꞈ chiˆ ve maˇ ngawˉ leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw leh, jaw hpaweh cawˇ ve k'o jaw hpaweh mehˍ, maˇ tawˍ daꞈ cawˇ ve k'o yawˇ piˇ a mehˍ haˉ jaw hpaweh mehˍ. Tawˍ daꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh hk'a leh tawˍ daꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve nyi suhˉ nawˇ la ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ puiˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ, jaw hpaweh tuˬ, g'uiˇ hpaweh tuˬ, maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ uˉ peunˍ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon mehˆ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ve pa taw, teˇ nyi le le g'a g'uiˇ hpaweh tuˬ ve, g'a jaw hpaweh tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui g'uiˇ hpaweh cawˇ ve, jaw hpaweh cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, g'uiˇ hpaweh g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ, jaw hpaweh g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ teˇ ceuˬ, miˬguiˬ ve chaꞈ chiˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a ngawˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceh tiˉ te maˇ g'a htaˇ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ yehˬ awˬ pon mawˬ tawˍ kaˇ awˬ pon leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ ve awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a keunˍ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ, ngaˬ hui maˇ g'a keunˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a k'o, nyi ma maˇ g'a luˬ maˇ g'a hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nyi ma taˍ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh naꞈ na-e la ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh jiˇ laˬ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha geh lo jiˇ laˬ leh lawˬ hkawˇ htaˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ leh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a leh awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ mawˬ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ kaꞈ jaw hpaweh g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chi leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.